Pozdrav! U današnjem tutorialu ću vam pokazati kako da dodate div iznad ovih šolja. Naravno, vidjet ćete neku drugu sliku. Idete novi layer. Novi layer, onda idete brush tool, odaberete bijelu boju i nacrtate crte. Nije teško, jednostavno je, lagano je. Morate imati Photoshop da ga ovo mogli raditi. Kada nacrtate, onda idete na filter, idete blur i box blur. I onda samo ovdje štimate kako vam odgovara. Stavit ćemo na 20, 30. Imate taj efekat, možete ga onda pomjerati. To je to za današnji tutorial. Preplatite se, šerujte, komentirajte, lajkajte. Pozdrav do sljedećeg tutoriala.